He whakaari auaha, he whakaari e whakaara ake ana i ngā kupu kōrero i kōrerotia i te pakanga whakamutunga i Aotearoa nei, arā i te Haka Party Incident. Ahakoa 3 miniti noiho te roa o taua pakanga, kāre e kore mā te whakaari nei nā Katie Wolfe mō te rōpū he tauā i te tau 1979, ka kite rā tātou i te māia o tā rātou tū ki te turaki i te kaikiritanga. He tū i riporipo atu ki te whānuitanga o Aotearoa. Kei a Micah Ackroyd te roanga atu o ngā whakamārama. I Akarana hei, tēnā i pakia, tēnā i takahia. Whakaora ana i ngā haka o mua. He tauā! Kia whakaakona ō tātou hītori. He te tae! Ko te akoranga nui ō roto, ā, ko te manaaki, me ko te whakamana o te tangata, me tōna ake ahurea. Koina te aronga o te rōpū He Taua i te tau 79, ā, ko taua aro anō mō te whakaari nei. Ko Hilda he wahine tino humārie, he wahine toa. Nā tōna mahi mai tērā wā ki tēnei ao tonu mō te hāpaitanga o te iwi Māori. Kei ōna taketake ko te tū a te momo i a Hilda Hawkyard Harawira ki ētahi tauira o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau me te whakaparahako i te haka nā Te Rangi Hīroa a Ākarana. Me ara tū ara tāra tau. He haka ki te whakanui tō angitu i roto i tēnei whare wānanga. Me te wawata nui o Wolfe kia kitea te hohonutanga o te tāmitanga i Aotearoa. Ka whai ahau, te tangata, i tū i runga i tēnei whare wānanga i taua wā. Ko rātou te māngai, nā māngai o te whakaari. Ka tautokohia a Wolfe e tana tamaiti, e Nico, ka arahi i te taha ki ngā mahi haka i te whakaari. Ko tēnei pakiwaitara o Haka Party e whakaako ana i ngā mahi o te kapa haka, e whakatika hoki ana i ngā mahi o te kapa haka mai ngā hē o ētahi atu. Homai rā o kupu o toa, kia wetewetea. Nō reira, he mea nui ki ahau kia whakaako tika i ēnei o ngā mahi, kia whaka, kia whakaako kia rangatira, ā, hei whakatika i ngā hē o ētahi atu, ā, i ngā tau o nehe, kia rangatira noa i te kapa haka ki roto i ēnei mahi. Ka tīmata te whakaari ki te whare whakaari o Te Pou hei te tuatahi o Hune. Maika Ackroyd, Te Karere.